Reka nsubire ndabaramutse mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Tubibutse ko imboneshakure yacu yibanda ku makuru aba ari kuvugwa cane cane gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa mu makungu, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwamwaranyejejwe turatohoza amaze tukabaha ido n'ido. Hari amakuru menshi atandukanye ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, niyo tugira ngo tushikirize. Wipfuza kuzajya abo mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone akanika ko ryo keza ko gupyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Kuri yacu taratangurira ku ibura ry'igitoro ryibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Haraheze amezi menshi leta ya Felicito Ndayishimiye yarananiwe gutorera umuti ikibazo kijanye n'ibitoro, kubera ko muri no minsi ndetse n'iminsi myinshi yaheze igitoro cyagomeje kubura cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho amatike yo kwiyunguruza yazimbye ku rugero rutarigera rubaho ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi n'ibipfungurwa bikazimba kubera ibura ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi. Murazi ko mu minsi yaheze Generali Arengiyome Bunyoni akiri mu mabanga yo kuba umushiranganje wa mbere w'igihugu c'u Burundi, n'ubundi ico kibazo c'ibura ry'ibitoro cyari gihari kandi gikomeye cane, ku buryo Perezida Evariste Ndayishimiye amwagirizaga ko ari we atuma igitoro kitaboneka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Amaze gukurwa mu mabanga, abanyagihugu bariruhukije baravuga ko ikibazo cy'igitoro kigiye gukemuka, ariko kuva aho Generali Arengiyome Bunyoni akuriye mu mabanga, n'ubundi ikibazo cy'igitoro cyakomeje kuba ikibazo gihambaye kandi gihanze abarundi batari bake ngaha mu gihugu c'u Burundi. Abanyagihugu batari bake baribaza niba ibi bintu barimo bazabigumamo kugeza ryari, aho biboneka ko neza leta Evariste Ndayishimiye yananiwe gutorera umuti ikibazo kijanye n'ibitoro, ariko ababirabira hafi bakabona ko Evariste Ndayishimiye nagumya araba ikibazo cy'igitoro ntagire ico agikoraho gishobora no gusiga gisambuye ubutegetsi bwiwe, kuko murabizi ko ibintu byinshi ngaha mu gihugu c'u Burundi, uretse no mu gihugu c'u Burundi no mu bindi bihugu bitandukanye, igitoro nico kigize ibintu byose biba biriko birakorwa ngaha mu gihugu. Murazi neza ko ikibazo cy'igitoro kiri ngaha mu gihugu c'u Burundi ariho honyine kiboneka, mu gihe ibindi bihugu bibanye ndetse n'ibihugu bitandukanye ata kibazo na kimwe cy'igitoro kirimo, ariko kikagumya kibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi, ibiriko biratera agashavu gakomeye cane. Gaburiyeri Rufyiri ati harageze ko inama nshingamateka ihagurukira ikibazo c'ikena ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko inama nshingamateka ata kintu na kimwe iriko irakora kugira ngo ifashe abanyagihugu babatoye, kuko biraboneka neza ko ataco bari kubamarira mu gihe babayeho mu ngorane zikomeye cane, kandi barabashizeho ngo babaserukire amaze babashimurire ibibazo bitandukanye biba bihanze abanyagihugu. Mu kiganiro yaremesheje ku bamenyeshamakuru kuri uyu wa kane igenekerezo rya 6 Mukakaro 2023, Gaburiyeri Rufyiri arongoye urukomo ishirahamwe ryiyemeje kurwanya abarya ibiturire n'abasesagura ubutunzi bw'igihugu, yasabye ko abashingamateka bova mu gacerere bagakararira inyungu z'umwenegihugu mu gufasha gutorera umuti iki kibazo c'ikena ry'ibitoro kimaze iminsi kibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko ntibagire ico babikoraho, mu gihe biboneka ko ikibazo c'igitoro kibaye ikibazo gihambaye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Murazi uburyo ki abanyagihugu babayeho nabi muri no minsi kubera ikena ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi, kandi murazi ingaruka ziza inyuma y'uko igitoro kibuze mu gihugu. Ku bwa Gaburiyeri Rufyiri ngo ntibyumvikana kubona gushika ubu atajwi ry'abashingamateka ririko rirumvikana, kandi bategerezwa guharanira inyungu z'umunyagihugu yabashize imbere ngo bamuserukire. Kubwiwe ngo n'imiburiburi abashingamateka bari bakwiriye kuba barashizeho umurwi
udasanzwe wigenga urimwo abashingamateka bo mu mugambwe uri ku butegetsi n'abo mu mugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi na leta, bakabaza abari muri leta impamvu amasoko yose y'ibitoro yahawe umuntu umwe, Monopole, umunyarwanda azwi ku izina rya Bonaventure. Ibyo rero ngo bituma ari we wenyine aca ahabwa amahera y'agaciro devise kandi asanzwe ari na make mu gihugu. Murazi n'ubundi ko amahera y'agaciro yabuze ngaha mu gihugu c'u Burundi, kuko biboneka ko amahera y'agaciro yanyegejwe ni bimwe mu bihangange bikomeye cyane bishaka kurwanya ubutegetsi bwa Generali Evariste Ndayishimiye. Murazi ko no mu minsi yaheze yafashe ingingo ikomeye cyane yuko ata amafaranga mvamakungu azongera kugira ikintu asuma ku gataka k'u Burundi. Ibyaje bibabaza abagwizatunga ndetse n'abandi bajenerali bakomeye cyane bari baranyegeje amafaranga mvamakungu mu mazu yabo, bakanga kuyashira muri BRB kugira ngo iyakoreshe. Murazi ko yanafashe ingingo ihambaye abanyagihugu batari bake batari biteze yo guhindura amafaranga ya bamwe mu bihangange ibipapuro, ariko n'ubu ngubu akaba atamuti uriko aratorwa kugira ngo ibura ry'igitoro ngaha mu gihugu c'u Burundi uboneke, kuko biraboneka ko ibura ry'igitoro rishobora kuzateza ibibazo bikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ikindi ngo ntibyumvikana ukuntu ibitoro biguma bikenye i Burundi gusa kandi mu bindi bihugu bigize akarere ka Afurika y'ubuseruko ico kibazo atagihari. Akaba atanga akarorero k'ukuntu abarundi benshi bakeneye ibitoro basigaye baja kubinywesha Uvira muri Kongo no mu bihugu bibanye nk'u Rwanda na Tanzania. Ikindi kibabaje ngo ni ukuntu leta itigeze ivuga ko ibiciro by'ibitoro ku isoko mpuzamakungu byakorotse ku rugero rwa 70%, ariko ikaguma idandaza ku ibeyi isa n'uko byari bimeze igihe cari caduze mu ntango z'intambara yahuza Urusiya na Ukraine mu mwaka wa 2022, nk'uko bibandanya bivugwa na Rupyiri, abona ko ibintu leta iriko irakorera abanyagihugu ari agahomeраmunwa, kandi akaba ari ibintu biteye isoni cane kumva igiciro c'igitoro gikoroka ku rugero rwa 70%, ariko leta y'u Burundi ntiyigere itangaza ko igitoro cakorotse, ahubwo kikaguma kukidandaza ku ibeyi yari yakidandajeho n'ubundi igihe cyazamuka, igihe intambara y'Uburusiya na Ukraine yatangura mu mwaka wa 2022, aribyo biri gushavuza abanyagihugu batari bake babona ko mu bindi bihugu bitandukanye igiciro c'igitoro cyakorotse, ariko mu gihugu c'u Burundi gisanzwe cyaranabuze cyane igiciro c'igitoro ntikigere gikoroka. Ku bwa Gaburiyeri Rupyiri ngo ibyo byose bikaba bituruka ku karwi k'abantu bake bari muri leta, mu gisirikare no mu gipolisi baba bashaka kuronka inyungu z'umurengera, ari uko babanje kugandamiza umunyagihugu muto muto. Rupyiri akabona ko ako karwi kariko karakorera nabi umukuru w'igihugu, kandi we yari afise intumbero nziza yo gushikana Uburundi mu murwi w'ibihugu bitunze mu mwaka wa 2060. Murazi neza ko ibintu byinshi Evariste Ndayishimiye ariko arahindura ngaha mu gihugu c'u Burundi ari ibintu bigaragaza ko igihugu mu myaka iri imbere gishobora kuzaba ari igihugu giteye imbere, ariko ababirabira hafi bakabona ko kubera ukuntu bamwe mu bihangange biri mu butegetsi ndetse n'ibyinshi biri mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bidashigikiye na gatoya Generali Evariste Ndayishimiye, bakabona ko ataho Evariste Ndayishimiye azageza igihugu kubera ibyo bisuma bikiri mu butegetsi bwiwe. Amakuru yacu tabandanirize kubimba ubutare, aho bagiranye inama n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca. Abimba ubutare nzahabu bari mu makoperative yemewe kandi yakwije amategeko azosubira gukora kuva ku wa 17 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2023. Amakoperative mato mato aje hamwe aserukirwe na koperative nkuru iserukira imbere y'amategeko, hanyuma itangure akazi kandi ikorane n'ikigo kijejwe gukurikirana iby'ubutare. Abazokwimba inzahabu batigeze bafatwa mu manyanga yo kwimba izo nzahabu bazotegerezwa gutera igikomo ku byo biyemeje, harimo kwerekana umwimbo begeranije kandi uwo mwimbo ushorwe mu banki nkuru y'igihugu.
urwo rwandiko rw'ibyo biyemeje ikopi izohabwa buramatari nawe ayihe ba musitanteri aho ibikorwa byo gucukura inzahabu biherereye. Ikigo gicungera ibyo kwimba ubutare casabwe kugira umugwi wa WhatsApp uzojamwo abaserukira amakoperative yemewe n'amategeko kandi ibibazo byose bijanye no kwimba ubwo butare bivugirwemwo muri iyo gurupe nyine. Iyo mirwi ya WhatsApp izohashirwaho no mu ntara kugira ngo amakoperative akurikiranwe neza. Ibyo byashikirijwe mu gisagara ca Kayanza kuri uyu wa gatandatu ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2023 n'umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca mu nama yahuriyemwo abayoboye amakoperative yimba inzahabu, abajejwe intwaro n'umutekano bari mu burere bucukurwamo inzahabu. Umushikiranganji wa mbere ati nta kujaganya ntihagire amakoperative mato yegera aho amashirahamwe manini acukura akoresheje ubuhinga bwa none. Umwe wese aje ahasanzwe acukura ubutare. Kuri ibyo icyo kigo kikaba casabwe kurondera umuhinga yaba wo mu Burundi canke uvuye hanze yokwiga kandi akerekana aho inzahabu zitumbereye n'abakozi bayo bajejwe ubuhinga. Gervais Ndirakobuca akabasaba ko bazaba batanze raporo mu gihe kitarenze iminsi 10. Umushikiranganji wa mbere akaba yamenyesheje ko abazoba bakwije ibisabwa n'amategeko bazotangura gucukura inzahabu kuva kwa 17 z'ukwezi kwa karindwi 2023. Gervais Ndirakobuca akaba yaheraheje abwira abitabye inama ko iyi nama ari ubwa nyuma ikindi gihe azoza afata ingingo zo kugara amakoperative mu Burundi azaba yarenze ku mategeko. Hari amakuru menshi atandukanye tuba turiko turabatohoreza abari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Wipfuza kuzajya mu mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi byonda kuri sabone kugira ngo uko dushizeho inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfu.